dophani kokno muitu mano. Tabuk hwnkha hwnkhe kaisa bodol chenwi thangkhai tei kaisa bodollo majra berlai sinai. Biko tabukni sorkar tamo khlaikha hwnwi. Do tabukni sorkar khlai maliya, bongni kok narwgwi maliya, swkangni sorkar le tamo khlaikha sala? 1995 sono ani baba ni trunk kwchamo ang manmani nirbachoni istihar. Chwng Gonomukti Porishod CPIM phaikha hwnkha hwnkhe inner line permit rinai hwnwi sorkaro phaikha, biko 25 bosor tongwi thangkha bwle inner line permit biyang. Tini bongni birudde ang khe birudde sana muchung liya. Tamo hwnkha hwnkhe kok silcha laimung. Aphuru bo salaikha chwng bai chwngno majra berlaikha. O chwng bai chwng majra berlaima thaklaija si de, a kokno si chwng sanani phaio. Jotono puitu khlaio, i Tipra dopha chwng thansa wngkhai, chini movement khlaikha hwnkhe chwng kwbangma manthaino manwi mano. Chini aro Kanchanpuro kaisa chini Tipra dophani chini Bru bosong, Bru bosongni a jagao je birman nangwi tongmani 20-22 bochor. Je jagao borok Dumbur Hydro Project wngphuru saimano jotono a itihas. A jagani Dumbur Hydro Project wngwi a jagani bororok biyang oroi poroi wngwi thangkha. Chini bosongrok huk tangwi chanairok simana siya huk tangte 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 sogwikha. 20-22 bochor a jaga je kaisa permanent solution maya wngwi tongmani Tipra dopha thansa wngwi bubagrani bisingtwi success mankha bwle. Puitu le khlaio chwng thansa wngkhai chwng mano, phiya kwbangma chini netarok. Ang khe aboni bagwi bodolno tai kutukma se muchung liya. Jotono no ma sao ignore se khlai bai se di hinwi ma hinsi tabuk hwnkhe. Bodol bai bodol chwng kutuk laiyano, nwng omuk party ni, nwng omuk party ni hinwi nogo kailai panda wngkha hwnkhe takhuk bai takhuk se khobor rilai liya. Omuk phano khe ahai party se khaio, chini party o phaiya. O ani ganani noksa nogarini takhukno se ang khobor riliya, ani party o khaiya, ang bai baksa phaiya hinwi. Buini bosong ba khlailai tongo bwle, takhuk tham khaikha hwnkhe omuk phano BJP party ri ekdom rajyo sompadok. Kwchar bai kita CPM er rajyo sompadok. Suto bai kita Amra Bangali sompadok. Biko borok ba party khlai lai phuru kutuk laio, sarigo hwnkhe aswk lai chalai bwle. Tini ang o kokno sana muchungo, je bosong, je chini bubagrani bosongno twi chwng khakla bui rajniti khlai laio, kwbangma rajniti bodol rok. Chwng 184 jon bosongni, raj bosongni bororok hwnwi khakla bui rajniti khlai laio. Phiya buini bosongno le tamo hinnai? Tini o boroni borok, "Ai silo dor phua," hinwi sirigwi tongphaio. Sylhet bo jaga, bo baithang se gosi tongkha. Sylhet Bangladesh ni. Ignore khlai sidi, amo hai rokno ang khai tei sana muchung liya. Bongni bosong, buini bosong.